วัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ kawˆ ve a naˍ geh la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon yehˬ chi hawˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw lo hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma chaw dawˇ oˇ dawˇ ve htaꞈ teh taˍ leh, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ ve, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ gu teh chaꞈ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le htaꞈ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ te. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo chaꞈ shehˆ ve g'aˇ nuˇ ve venˇbaˆ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve nyi ma heh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Te laˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi ve teˇ shiˉ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ jehˬ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la peuˬ le. Suhˉ jehˬ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve pa taw leh, choˬ kaꞈ ngaˬ hui taˍ g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yawˇshuˆ suhˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ meuꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 2 maˬ kaˇ naˉ 8 awˬ hk'aw kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ sheˍ mehˍ le. Yawˇshuˆ suhˍ ve awˬ ceuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ suhˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yawˇshuˆ suhˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ laˇ ve kaꞈ, te leh ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ bawˆ maˇ g'aˇ peuˬ sheˍ law le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ bawˆ maˇ g'aˇ peuˬ sheˍ law. Chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˬ ve teˇ htaˇ, a shu g'uˇ suhˉ ca bawˆ e tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ lawˬ na ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yawˇshuˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ leh, te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ te leh yawˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ ve awˬ lawn chi suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve law k'o awˬ hk'e leh, Yawˇshuˆ chi awˬ hk'e leh, Moˉseˍ hk'e le, yawˇ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ k'o yawˇ awˬ ta k'awꞈ te la tuˬ ve, Yawˇshuˆ htaꞈ leuˆ taˆ ve hk'e le, Yawˇshuˆ htaꞈ gu teh ve hk'e le, Yawˇshuˆ chi awˬ hk'e leh oˇ hk'e maˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ te ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, suhˉ jehˬ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui ca g'aw nyi ve teˇ htaˇ, suhˉ jehˬ ve liꞈ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw awˇ pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Suhˉ jehˬ ve liꞈ hk'aw awˇ pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ uˉ peunˍ leh sheh k'ai piˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˇ pawˆ hk'a gaˬ cawˬ ve le. Suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw, suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw, Yawˇshuˆ suhˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yawˇshuˆ awˬ ta k'awꞈ te tuˬ ve, k'awꞈ sheh k'ai tuˬ ve chaw maˇ cawˬ, maˇ te teh, maˇ gu piˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma ma ve chi awˬ hk'e leh, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve hk'e le yawˇ te ve k'oˆ ve, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'e le yawˇ te ve tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. A yeˇ uiˍ ve le awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'e le, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve hk'e le te yaˇ laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw teˇ hkawˇ teˇ shehˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ve chaw haˍ ve le. Awˬ lawn k'o, teˇ moˍ dawˇ cawˇ kaꞈ teˇ moˍ maˇ dawˇ cawˇ, teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh te ve k'oˆ law k'o hk'e leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ jehˬ ve liꞈ chi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ca g'aw nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ve pa haˉ awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ, Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, hk'aˬ tiˉ moˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh te ve yoˬ k'oˆ laˇ law k'o, pa haˉ tawˆ la ve hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw suhˉ jehˬ ve liꞈ chi ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve aꞈ. Yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Caˇ leh ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve liꞈ chi ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ yanˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon awˬ yanˇ yehˇ ve chi hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ te laˇ leh tawˆ k'ai ve liꞈ gaˬ la ve chi awˬ hk'e leh, awˇ ha hk'awꞈ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˇ ha hk'awꞈ hk'e awˬ yanˇ yehˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ te laˇ leh tawˆ k'ai ve liꞈ ca gaˬ la ve chi, awˇ ha hk'awꞈ hk'e awˬ yanˇ ca maw ve yoˬ. Teˇ pawˆ Liꞈ hpu awˬ piˍ leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ kaˍ le, Liꞈ hpu awˬ piˍ peuˬ aˉ leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ maˇ tawˆ la sheˍ, Yeˍsuˆ maˇ paw la sheˍ, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ kaˍ leh awˬ hk'e leh awˇ ha hk'awꞈ hk'e awˬ yanˇ maw ve yoˬ. Le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw hpehꞈ la ve awˬ lawn awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi nyi law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ te tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ htaˇ, tawˆ k'ai ve liꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, awˇ ha hk'awꞈ hk'e awˬ yanˇ maw ve yoˬ. Hk'e law k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ kaˍ lo kaꞈ awˇ ha hk'awꞈ hk'e awˬ yanˇ maw ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ chi ve teˇ dawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ awˬ yanˇ awˇ ha hk'awꞈ hk'e maw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˉ jehˬ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon awˇ ha hk'awꞈ hk'e awˬ yanˇ maw ve, yehˇ ve hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi suhˉ jehˬ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tcuh ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ cawˬ ve laˇ? Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw cawˬ le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw cawˬ ve, cawˬ ve chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e ce hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ ve le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ uiˍ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ hehˇ ve le, cheuˬ ve chaw kaꞈ chehˇ ve k'o, oˇ kaˬ lo. Hk'e k'o G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ shu chehˇ kuiˬ ca loꞈ e k'oˆ ve le. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve chaw, oˇ kaˬ lo chehˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ hk'a peu-eˬ dawˆ mehˍ dawˆ cuˉ k'oˆ ve k'o, dawˆ mehˍ dawˆ cuˉ k'oˆ ve le, chi beuꞈ oˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ hk'a caweh caweh hpehꞈ leh awˬ lawn te chehˇ ve kaꞈ, ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ k'oˆ ve cawˬ k'o, chaw ceuˬ dawˆ mehˍ ve k'o le. Oˇ hk'e le te k'oˆ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ G'uiˬsha Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw loꞈ e leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw htaꞈ hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha chi oˇ hk'e te tcuh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ. Chi hk'e te a laˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw chi hk'e bvuhꞈ a laˇ law k'o, laiˉ pawˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, laiˉ pawˆ chaw shiˍ chaw laˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, laiˉ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te leh g'aw paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ hk'aw na nyi hkawˇ tawˆ la ve. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha meh haꞈ k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha meh laˇ? Aˬ htoꞈ ma te leh yaꞈ nyi chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te leh awˬ leuˆ yuˬ leh awˬ oˇ hk'e chaw chi ma ma ve aꞈ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve ca dawˆ mehˍ ca dawˆ cuˉ tcuh ve leh, aˬ ma te G'uiˬsha chi nyi ma haˉ daꞈ tehꞈ yoˬ le. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh daꞈ kehˬ ve k'oˆ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ kaꞈ, a heˆ te yoˬ tehꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e ca dawˇ la puiˉ a le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw htaꞈ ceh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'ai leh ca dawˆ pehˍ ca dawˆ mehˍ ve maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ te cawˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha chi teˇ pawˆ tiˉ dawˆ pehˍ tcuh ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ponˬ laˇ ve Yawˇshuˆ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo tanˇ tuˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ve venˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ aꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve hpu teˇ hpaˍ shi teˇ hpaˍ g'a law k'o bon yehˬ awˬ taˆ k'oˆ ve aꞈ, Aˍhkaˍ teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ yuˬ teh ve aꞈ pa taw leh, Aˍhkaˍ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh yawˇ ve ceˇ caˬ hk'a peu-eˬ haˉ pui baˬ pehˍ peuˬ ve le oˬ. Haˉ pui baˬ pehˍ leh awˬ haˉ pui hpu lonˉ te k'awꞈ te baˬ teh ve oˬ. Shaˉ hk'a chi le maˇ teh. Chi hk'e law k'o, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo na nyi tuˬ ve na nyi hkawˇ chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha meh haiˬ jaˇ neˬ, aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha meh nyi ma uiˍ jaˇ neˬ, aˬ htoꞈ ma te chaw hk'e te dawˆ pehˍ tcuh ve le tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw htaꞈ ceh kaꞈ meh yawˇ ve chaw htaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ cawˇ ve law k'o, G'uiˬsha chi maˇ teh leh tiˇ pehˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. G'a suh tcuh ve, yawˇ g'uiˬ g'a yuˬ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ naˉ. Chi hk'e law k'o hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ ceuˬ mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ loˆ a cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh ve, hk'aˬ ma haꞈ lu diˬ ve, hk'aˬ ma chaw hk'aˬ ma cawˬ ve, hk'aˬ ma chehˇ ve, hk'aˬ ma cheuˬ ve G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yawˆ yan ve, taˍ uiˍ ve G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha a yiˇ te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ te leh maˇ htoꞈ sheˍ ve pa taw, le. Yawˇ hui venˇbaˆ te leh maˇ htoꞈ sheˍ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ bawˆ loꞈ e tcuh sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ yanˇ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw venˇbaˆ te ve htoꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha chi oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw htaꞈ hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ leh, yawˇ ve chaw oˇ kaˬ lo k'awꞈ chehˇ tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha chi awˬ nyi ma uiˍ nyi ma heh mehˆ. Yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ ya ve htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le. Oˇ hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve aꞈ laˇ. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve aꞈ laˇ. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ aꞈ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui ve kanˉ aꞈ laˇ. Dawˇ nyi tuˬ ve le. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ yawˆ yan leh, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve, yawˇ hkawˇ na ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ loꞈ e tcuh ve teˇ htaˇ, suhˉ jehˬ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ g'a bawˆ k'ai ve, yawˇ hui g'a bawˆ chehˇ sheˍ ve suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la kaꞈ, a shu g'uˇ suhˉ g'a ca bawˆ e tuˬ le. Yuˇdaꞈ chaw g'uˇ suhˉ taˆ e, Yuˇdaꞈ chaw geh k'awꞈ taˆ e leh teˇ geh k'awꞈ hpoˆ bawˆ e tuˬ ve chaw te leh awˬ leh meuˇ nawˇ bawˆ ve. Hk'e k'o suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti, yawˇ hui htaꞈ piˇ a ve teˇ taw yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui g'a bawˆ yuˬ ve, g'uiˬ leh g'a bawˆ g'aˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve liꞈ chi htaꞈ caˉ leh le, ka naˉ uiˍ ve 1 te leh caˉ leh awˬ nu g'aˇ hteꞈ g'aw k'ai law k'o, hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi maˇ awˬ ve maˇ bawˆ pehˍ k'oˆ ve, maˇ awˬ ve maˇ chaw pehˍ k'oˆ ve, maˇ dawˆ pehˍ k'oˆ ve, yawˇ hui awˬ kaˍ chehˇ tcuh ve, chaw oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha dawˆ pehˍ k'oˆ ve chi maˇ dawˆ pehˍ, yawˇ hui dawˆ pehˍ ve ceh dawˆ pehˍ ve, maˇ dawˆ pehˍ ve k'o maˇ dawˆ pehˍ. Yawˇ hui geh teˇ geh chehˇ tcuh ve, yawˇ hui awˬ paˇ chehˇ tcuh ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi oˇ hk'e te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Suhˉ jehˬ ve liꞈ chi ngaˬ hui g'aw nyi teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kanˇ paˆ cawˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hehnˇ a laˇ k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ ceˬ k'oˆ ve chi awˬ peuˇ hk'aˬ naˉ naꞈ te tcuh caˇ leh awˬ ceˬ hk'e le g'a te ve le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ nuˇ a laˇ k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ lehꞈ ve le. Awˬ ceˬ oˇ hk'e le ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw htaꞈ bawˆ pehˍ dawˆ pehˍ k'oˆ ve chaw, yawˇ hk'a peu-eˬ maˇ dawˆ pehˍ ve pa taw leh, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw ve taˇ heꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ henˇ yuˬ ve k'o, ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve liꞈ chi g'aw k'ai laˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw, chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ awˬ nu paˇ awˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu lehˬ, taˍ bawˆ loꞈ la htaˇ ve teˇ moˍ k'awꞈ uiˍ la leh, chaw mawˇ chaw kehˉ oˇ ve teˇ hpaˍ suh peuˬ a leh, awˬ suhˉ teˇ hpfuhˆ k'awꞈ uiˍ la ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hui a yeˇ maˇ te-o. G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hui maˇ ca-o. Yawˇ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'aˇ suh yawˇ hui kaꞈ shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui k'ai leh, yawˇ hui ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ piˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui k'awꞈ heuˆ leh, teˇ geh k'awꞈ pawˇ chehˇ leh k'awꞈ te leh, awˬ leh meuˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shaˉ hoꞈ shaˉ naˇ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ te ve k'o, yawˇ ve hk'e le le g'aꞈ henˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ciˍ yaˍ piˇ ve, yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve le. Awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ hui htaꞈ ca bawˆ la ve, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ bawˆ g'aˇ leh, yawˇ hui htaꞈ fawˆ mehˍ piˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, suhˉ jehˬ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e hpehꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Tuꞈ hkanˍ la k'o, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ laˇ k'o, luˬ ve sheˆ ve g'a hpfuhˇ laˇ k'o, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ lawˬ hkawˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve, oˇ hk'e te laˇ law k'o, G'uiˬsha chi k'awꞈ haꞈ k'aˉ leh venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui k'awꞈ chehˇ sha leh k'awꞈ peꞈ awˬ k'ai laˇ k'o hk'e leh, G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ leh yawˇ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve yaꞈ shu htaˇ G'uiˬsha dawˆ pehˍ tcuh ve chaw oˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ maˇ dawˆ pehˍ leh, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ te ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui k'awꞈ g'aꞈ te ve k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve suhˉ jehˬ ve liꞈ chi ngaˬ hui ca g'aw nyi teˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve chi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ te cawˇ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ maˬ venˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve k'oˆ lo, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo awˬ paˇ awˬ keu lo awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ te ve awˬ liˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ te ve awˬ liˇ cawˬ maˇ ve. Chi pa taw ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha maˇ tcuh laˇ. Ngaˬ huiˉ ma maˇ tcuh laˇ pa taw ngaˬ huiˉ ma chehˇ ve chi miˬguiˬ chaw yaˇ geh ngaˬ hui teˇ geh chehˇ ve. Chi pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Oˇ miˬguiˬ chaw yaˇ te ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui kaꞈ hpaꞈ yehˬ k'ai leh shaˉ hoꞈ leh oˉ k'oˍ maˇ pui le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh k'awꞈ te chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw lawˇ kiˍ yaˇ kehˉ kaꞈ k'awꞈ leuˉ ve. Lawˇ kiˍ yaˇ kehˉ kaꞈ k'awꞈ leuˉ ve. Lawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ ve chaw, cawˇ maˇ cawˇ k'o shu teˇ nyi le le yawˇ mawˇ hawˉ k'o yawˇ ve shaˉ hoꞈ teh kuiˬ, yawˇ ve neˇ teh kuiˬ yawˇ sha hk'awˇ hk'a dehꞈ tuˉ teh, awˬ hk'a dehꞈ yuˬ teh, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ kuiˬ teh piˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ nyi ma ve bon teˇ pawˆ-e maˇ lawˬ ve, Liꞈ hpu teˇ pawˆ-e maˇ g'aw ve kaꞈ cawˬ ve k'o, lawˇ kiˍ yaˇ hk'e ceh maˇ heˆ le. G'uiˬsha maˇ ca ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ g'a ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te puiˉ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha tiˇ pehˍ tcuh ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ tiˇ pehˍ pa taw, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw ceuˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ g'aꞈ henˇ leh g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ te ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha ciˍ yaˍ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o hk'e leh suhˍ hk'awꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o hk'e leh hiˉ hk'awꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o 10 hk'awꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o hk'e leh 40 hk'awꞈ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve mvuhˇmiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ fawˆ mehˍ piˇ ve yawˇ hui venˇbaˆ te ve pa taw, G'uiˬsha maˇ ca ve pa taw leh chi hk'e le ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ ve. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chi hk'e hpehꞈ leh chi hk'e te ve pa taw leh, G'uiˬsha chi suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ tawˆ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ hui htaꞈ fawˆ mehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ hui G'uiˬsha geh k'awꞈ kuˬ hk'aˇ k'awꞈ kuˬ lawˬ ve pa taw leh suhˉ jehˬ paˍ 12 g'aˇ hk'e le, awˬ tehˬ tehˬ k'o 13 g'aˇ k'oˆ leh, teˇ taw lehˉ ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ ve k'o hk'e leh, kanˉ hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh 12 g'aˇ hk'e suhˉ jehˬ paˍ piˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ ga piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha yonˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve htaꞈ baˬ leh, yawˇ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw te chehˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ yawˇ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ yawˇ hui htaꞈ ciˍ yaˍ piˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ yawˇ hui luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ htaˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ paˍ, suhˉ jehˬ paˍ tawˆ la piˇ ve. Awˇtaˍyeˍlaˆ, Awˇtaˍyeˍlaˆ le, Awˇtaˍyeˍlaˆ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve. Eˇhuˆ le, Saˍgaˍ, Deˍboˇraˍ, Giˇdoˍ, Tawˇlaˆ le, chi ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ 12 g'aˇ hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ ga piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e la k'awꞈ nyi tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha suhˉ jehˬ paˍ tawˆ la leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve, Shaˍshuˍ hk'e ve le, Giˇdoˍ hk'e ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shu fawˆ mehˍ ve hawˉ ponˬ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh kanˉ te tcuh ve. Chaw chi ve teˇ g'uiˬ htaꞈ nyi nyi law k'o, chaw 12 g'aˇ suhˉ jehˬ paˍ ve awˬ lawn chi k'oˆ a ve chi awˬ hk'e leh, awˬ lawn maˇ leh bvuhꞈ maˇ ve chi awˬ hk'e leh Giˇdoˍ leh Shaˍshuˍ ve ceh tiˉ mawˬ le maˇ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Eˇhuˆ hk'e ve k'o le, Eˇhuˆ hk'e ve k'o naˉ, laꞈ mehˍ shawˍ-e k'oˆ ve le chi hpaˇ, suhˉ jehˬ paˍ chi hpaˇ laꞈ mehˍ shawˍ-e. Yawˇ hui htaꞈ ciˍ yaˍ piˇ chehˇ ve, yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ aˉ hteꞈ yuˬ leh juˆ pehˍ ve. Yawˇ ve awˬ lawn chi hk'e ceh cawˬ ve k'o, chi hpaˇ chi awˬ hk'e leh liꞈ henˇ a ve kaꞈ maˇ k'oˆ, chi hpaˇ chi awˬ hk'e leh cheuˬ jaˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, chi hpaˇ chi awˬ hk'e leh aˉ yaˇ cawˬ jaˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, chi hpaˇ chi awˬ hk'e leh Eˇhuˆ k'oˆ ve chaw chi hpaˇ chi awˬ hk'e leh laꞈ mehˍ shawˍ-e, laꞈ mehˍ pawˆ, oˇ ve laꞈ sha paˇ hk'e le hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve. Chi ve nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha yehˇ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ cawˬ, cheuˬ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ca ve maˇ heˆ law vaˬ. Puiˉ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ca ve maˇ heˆ law vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi ve teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ ve hk'e le, yawˇ awˬ yanˇ piˇ leh G'uiˬsha yehˇ gaˇ ve hk'e le, yawˇ yehˬ miˉ hpaw leh yehˇ tcuh ve chaw chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha ca ve law yaˇ. Chi hk'e law k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te ve, Liꞈ hpu cuˇ yaꞈ g'a ca henˇ k'awꞈ la sheˍ, oˇ hk'e g'a te sheˍ, chi hk'e g'a k'ai sheˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e le ve teˇ ca te chehˇ law k'o, cuˇ yiˍ awˬ hk'ehꞈ mvuh ve g'a cawˬ sheˍ le, hpuˇ laˬ mawˬ laˬ jaw ve g'a cawˬ sheˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e le ve htaꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, cheuˬ ve chaw a ceh tiˉ ngaˬ hui nyi k'ai chehˇ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ ve kanˉ te ve, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve chi awˬ hk'e leh chi hk'e le ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve maˇ heˆ law. Awˬ yanˇ piˇ g'a ve le. G'uiˬsha yehˇ a k'oˆ ve awˬ yanˇ piˇ g'a ve, G'uiˬsha yehˇ a k'oˆ ve htaꞈ te g'a ve le. Te hpehꞈ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ca ve law. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ te tcuh gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma yehˇ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma kuˬ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Maˇ taˇ, kanˉ maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui kanˉ maˇ jaˇ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ maˇ jaˇ, awˬ yanˇ ca piˇ maˇ g'a k'o, G'uiˬsha yehˇ maˇ g'a ve chi hk'e law k'o, nawˬ G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a k'o, cheuˬ jaˇ maˇ cheuˬ, ngaˬ maˇ cheuˬ, ngaˬ maˇ puiˉ leh, ngaˬ awˬ shu hk'e le cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'oˆ a law k'o hk'e leh ngaˬ hui tawˇ chi hk'e te yaw chehˇ ve chi na sha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ shu hk'e le cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh, shu puiˉ ve cheuˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ te piˇ k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui na sha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yaw chehˇ ve a shuˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ mui a leh, tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ ehˍ k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi G'uiˬsha hpanˍ maˇ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ meh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve laˇ, nawˬ cuˇ yiˍ maˇ piˇ laˇ ve laˇ. G'uiˬsha meh te aˉ g'a ve laˇ. G'uiˬsha meh yawˇ ve kanˉ te tuˬ ve ngaˬ huiˉ ma yawˇ yehˇ aˉ g'a le laˇ. Ngaˬ huiˉ ma yawˇ a loˍ le laˇ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw, suhˉ jehˬ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve suhˉ jehˬ paˍ chi ve teˇ g'uiˬ, cheuˬ jaˇ ve chi hk'e te cheuˬ jaˇ ve, oˇ hk'e te cheuˬ jaˇ ve, ponˬ puiˉ ve le, hkehˍ shiˍ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ ve, naˆ cawˬ ve, naˆ lonˉ cawˬ ve k'oˆ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ lawn tcuh sehˉ tcuh sehˉ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ a le. Yawˇ ve awˬ lawn aꞈ ngeh chaweh tcuh sehˉ tcuh sehˉ ceh k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha yehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shu fawˆ mehˍ piˇ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw venˇbaˆ te ve pa taw shu ciˍ yaˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha yehˇ g'a ve k'o, hk'e law k'o chaw chi ve teˇ g'uiˬ chaw G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ g'a ve, chaw chi ve teˇ g'uiˬ chaw G'uiˬsha yehˇ gaˇ ve hk'e le yawˇ G'uiˬsha piˇ g'a ve, chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ la peuˬ-oˬ le. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw htaꞈ ceh tiˉ dawˆ pehˍ tcuh ve maˇ heˆ. Yawˇ ve chaw htaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ law k'o hk'e leh suh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ceh ciˍ yaˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ te teh ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ to maˇ heˆ. Leh ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ te teh leh kawˆ leh yawˆ yan ve htaꞈ G'uiˬsha chi a yeˇ te ve leh G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ g'a ve chaw htaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ ve kanˉ awˬ pon yawˇ yehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yaꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ taˍ k'oˆ laˬ ve hk'e le suhˉ jehˬ ve le awˬ hk'aw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, Yawˇshuˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve yawˇ nyi hk'aˇ suh ve hk'aˇ suh te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˇ pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ ve. Suhˉ jehˬ ve le awˬ hk'aw le awˇ pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve nawˬ ngaˬ hui maˇ te leh, nawˬ ngaˬ hui chiˇ baˬ chehˇ leh G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ maˇ teh leh, a shu yawˇ ve awˬ to a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh chehˇ law k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha haꞈ k'oˆ chehˇ ve chi yoˬ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ca G'uiˬsha peu chehˇ ve chaw tehꞈ yoˬ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha te luˬ te sheˆ tuˬ ve chaw hpehꞈ-aw laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ leh, k'awꞈ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ htaˇ, oˇ maˇ te gaˇ le. Kanˉ chi hk'e te ve law k'o hk'e leh, g'a kuiˬ maˇ cawˬ, daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, luˬ kuiˬ shiˆ kuiˬ tiˉ tiˉ yoˬ. Te leh cawˇ caˇ leh awˬ moˍ uiˍ la tuˬ te leh daꞈ tuˬ te piˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o k'awꞈ hk'aiˉ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ hpaˍ maˉ k'awꞈ taˍ nehˬ keu laˇ ve awˬ meh k'awꞈ luˬ ve k'o, chaw hk'e chi hk'e le maˇ ca hkanˍ gaˇ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh a shu yawˇ awˬ to maˇ hkanˍ gaˇ ve pa taw G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ ve teh ve. Hk'e law k'o hk'e leh teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ leh ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui ve a loˍ chi G'uiˬsha kehˉ a yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui oˇ kaˬ lo tawˆ la ve g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'e leh chi hk'e le ve a ca ve maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le. Yawˇ htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve htaꞈ ca ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Maˍriˆ yaꞈ kaꞈ nyi sheˍ le. Yeˍsuˆ awˬ e Maˍriˆ yaꞈ kaꞈ nyi sheˍ. Nawˬ yaˇ hu leh yaˇ paˍ g'a paw la tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ te daꞈ leh awˬ hpawˇ maˇ heuˆ sheˍ ve chi, yaˇ hu la k'o haˉ chaw yaˇ k'oˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw suhˉ jeˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve haˉ pui baˬ pehˍ ve ceh. Maˍriˆ chi yawˇ g'a hkanˍ tuˬ ve k'o, nawˬ a shu yaˇ hu a ve le. Hk'aˬ le awˬ pa k'oˆ leh maˇ maˍ g'a law k'o hk'e leh, maˍ piˇ maˇ g'a law k'o, awˬ pa juˆ maˍ piˇ maˇ g'a law k'o hk'e leh, Maˍriˆ chi g'a suh tuˬ ve k'o. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Maˍriˆ chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ yawˇ awˬ hk'aw oˇ hk'e cawˬ ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, nawˬ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ ma yoˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Maˍriˆ chi awˬ ceuˬ chi ve yawˇ haꞈ yuˬ ve. Yawˇ awˬ to g'a luˬ tuˬ ve, yawˇ awˬ to g'a suh tuˬ ve yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ te maˇ teh. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ leh, G'uiˬsha a loˍ yawˇ awˬ hk'aw biˇ la tuˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'o, oˇ ve htaꞈ naˍ baꞈ te teh leh hk'aˬ hk'e kaꞈ nawˬ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la piˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, Maˍriˆ chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve, yawˇ haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yawˇ awˬ to ponˬ tuˬ ve yawˇ maˇ te. A lo shu k'oˆ la ne, haˉ chaw yaˇ hu ve k'oˆ la ne, awˬ meh loˍ la ne, g'uˇ shehˆ maˇ heuˆ la ne, Ngaˬ maˇ dawˇ tawˆ, a shu teˇ g'aˇ k'awꞈ ca te tcuh cawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nawˬ laˬ hpiˇ yuˬ leh k'oˆ cawˇ ve tehꞈ tehꞈ k'o le. K'awꞈ k'awꞈ na chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ hk'e le law k'o, chi hk'e k'oˆ cawˇ ve. Yeˍsuˆ ca paw tuˬ ve chi a, chi hk'e maˇ hpehꞈ, teˇ hk'e ngaˬ g'a suh la k'oˆ a, kanˉ chi hk'e ve kaꞈ chaw ca chiˇ keu la ve, nawˬ a dawˇ nawˇ le naˍ k'o, nawˬ a nawˇ le naˍ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ lawꞈ lawꞈ ve k'o, chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ law k'o chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve. Maˍriˆ hk'e le nawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ awˬ hk'aw biˇ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve kanˉ ngaˬ awˬ hk'aw biˇ la piˇ, ngaˬ awˬ hk'aw hpehꞈ la piˇ maˇ k'oˆ k'o, hk'e law k'o, suhˉ jehˬ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi law k'o kaꞈ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ pon naˍ baꞈ te teh mehˆ, G'uiˬsha naˍ baꞈ te teh leh kawˆ leh yawˇ yaw ve G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ca chehˇ ve, yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ leuˆ yuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha loˍ ve yoˬ. Ngaˬ huiˉ ma maˇ hpehꞈ maˇ cheuˬ taˇ k'oˆ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, suhˉ jehˬ paˍ chi ve teˇ g'uiˬ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve maˇ heˆ le. Suhˉ jehˬ paˍ chi ve teˇ g'uiˬ kaꞈ daꞈ puiˍ daꞈ jaˇ peuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui teˇ ceuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha yawˇ hui awˬ yanˇ piˇ g'a ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha te gaˇ ve, G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui piˇ g'a ve, yawˇ hui te g'a ve, chi hk'e le ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ ponˬ piˇ ga piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ-aw laˇ? G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ-aw laˇ? Maˇ heˆ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to ceh taˍ uiˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ-aw laˇ? Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, chaw ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ nawˬ k'awꞈ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ te ve hk'a peu-eˬ nawˬ k'awꞈ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, ngaˬ ve ha lehˬ tuˬ nawˬ tiꞈ hpehꞈ ve dawˇ sha dawˇ leh ve, nawˬ geh tiꞈ cawˬ ngaˬ